You be that person wey be say you like to read Bible, but you no sabi read. Or if you read am, you no dey understand am. If person no explain am for you, you no go fit understand am. Or person no read am for you, you no go fit read. This video na for you. Make you watch am till the end, you go see the thing wey I go show. I welcome una to our channel, Breather Concept. Na me be una sister, una friend, una girl. For those wey don subscribe to this channel, wey don dey share all the videos wey we don dey do, I say God bless una. God bless you. Everything wey you dey find for this world, you go get am. As you share am, as you subscribe, na so God don subscribe for your life. Na so God don share blessings give you. For those wey never still subscribe, I say make una try subscribe, make una support us. And as you do am, God go bless you. The matter wey bring us come today na for those wey be say dem no dey fit understand the Bible, and the ones wey be say dem no even fit read am at all on their own, unless a person read am, explain am to them. The name of the app na Pidgin English Audio Bible. So this app, e dey for Pidgin English. This time, you no get excuse say you no understand am. You go hear am for Pidgin English. As I dey speak so, Una faith small well well o. So make una no worry come dey say wetin we go chop, or wetin we go drink, or wetin we go wear. Na these kind things people wey no know God dey pursue. E go sweet you to dey hear the word of God. Now now, you no dey busy. Everywhere calm. You go just plan. You go just dey play, dey explain for you. Na audio. You go just dey hear am, you know. E go dey motivate you, the word of God. The side wey e be say big English be make am you no understand am, you go understand am. So na im make me, I say, as I see the app, dem no pay me to advertise am, but I say make I share am. The thing don make me sef, e no dey wey I no dey listen to the word of God. Every time I dey listen to the word of God because of this thing. E dey very nice. You go dey happy say I show you. And no forget to share am when you watch am finish to everybody, because e get people wey still need am. No dey stingy with this message. Send am, share am to many people. And if you sef still get another idea, make you write am for the comment section below. We get time now to share things wey we know. And anything wey we discover wey good, make we no dey hide am, say make we keep am to ourselves. Make we share am for others to know, and God go bless you. If you no know how to download am, write am for comment section. You send us email or you call our phone number. I go make video show how to download am. Make you for fit download the app for your phone. Make we for dey study the word of God, because this time na wetin we need. Make we for dey hear am. Because the time wey we dey now na time to hear the word of God. Na time to know God. We don too dey busy before, dey carried away with many things wey we dey do. Some sef no even get time for family, some no get, dem no even know their self. Na now some brain come come down since wey dem put us now for house arrest, all of us. Na im some people head come calm down. Some come know say even age don go. Many things wey dem never do. Some family sef come settle. So this koro wey dem dey talk, because the virus own, that one dey im own side. This koro na something wey be say e bad o, but e still get im good side, because e come make people now, some come discover their self. All those men wey be say side chick be don carry, at least now Dem go rest for house because everybody dey fear each other. Everybody now hide for house. So you see say the koro still get im own good side. The one wey be say e just busy, na work, work, work. E no dey fit take off because of e wan just make am. Now dem don force many people rest. Na for our own good too. So make we make good use of it. Make we no dey see only the bad side of it. Say dem lock us put for inside. I know say people wey be say dem no get anything, or the one wey be say im shop now lock because of this thing, say e no good for am. But everything wey e bad, sometimes make we still see the good side of it. You no know wetin for don still happen. So in every situation, make we still thank God, give glory to God. And we pray say the negative part of it, wey be say many people dey die, dey contact am, make God still help, make the koro, make e go. So my people, na the thing wey I bring come for today. Make you download this app, put for your phone. All those other apps wey be say game, other this thing, I know say na for phone, but this one dey important. If space no dey for your phone, delete some things wey be say e no too dey important. This word of God dey important. You put this one, even if you wey sabi read sef, something wey go motivate you, because sometimes with that English, thou comest, thou goest, all those things, e dey make am you no just get the zeal to dey listen. But this one, e go tell you say na God say make you no do this thing. You know, e dey very, very interesting. Try am, you go see am. And if you download am, say you like am, make you comment for the comment section your experience. And make you click the notification bell, make you for dey know when we upload videos. Because we go dey get video now every week. You go see your life go change. Amen.